Media person rokno hambai. Chwng je somaj o je tongmani, protek bosor no je jaga pho agini simi no je Osa mwtai kaisa lai phaio, hwnkhe protek bosor chini Korbuk Merchant Association ni pokho wngwi chwng protek bosor no o Osa mwtai khlai laio. Elakani borokno shanti shrinkhola khe tonnani bagwi chwng o Osa mwtai protek bosor no chwng hai kheno khlai laio. Jonogonni sohojogita bai no chwng o Osa mwtai khlai laijao chini Merchant Association ni pokho wngwi, hwnkhe tai elakani borok rokni sohojogita protek bosor no chwng hai kheno manwi tongo, hwnkhe taklaibo elakani borok rokno bo chwng koio, taklaibo chwngno sohojogita borokni thani chwngno rithong, chwngbo borokno bo sohojogita chwngbo borokni thani chwngbo bo khlaiwi no, chwng taklai o Durga Puja chini khub kotorno, hwnkhe elakani borok bo phaiwi o Osa mwtaio phaiwi naiphainani wngthung, je jotto elaka basini borok shanti shrinkhola khaiwi no, tongthok chathok khaiwi no o Osa mwtaino nainani wngthung hwnwi chwng elakani borok rokno chwng koio. Hwnkhe chini Osa mwtai taklaini budget hwnkhe chini total 3 lakh, hwnkhe o 3 lakh ni mondop wngkha, totally mondop ni wngkha 1 lakh, ar baki khe expenditure bibhinno prosad theke suru khaiwi jotto je lighting taiting theke suru sound system jotto no tongnai, kaham kwrwng kheno takhuk bukhuk rokno phaiwi naiphainani wngkhe chwng. Taklai bai bisi bwswk rok norok kailai phaimani kwlai khna o Korbuk hati hai khe ba o Korbuk bazar o. Totally chini taklai bai khe chwng 10 bochor. Taklai bai 10 bochor cholaikha. Taklai no jotto sai protek bochor no chwng upgrade khai tongo. Aste aste no chini upgrade khai chwng bari ri tongo. O mondop no naithok naithok khlainani bangwi hai kheno. Puila o kailai phuru bwswk rang rokni mari khibwi kailai phaimani kwlaina? Age rogo to eto budget chini kom, 20,000, 30,000 hai rok khe se budget wnglai tongo. Aswk chini dokan pat bo age rogo to kotor kwrwi, hwnkhe elakani bo aswk sohojogita manya, tabuk hwnkhe elaka basini sohojogita bo chwng manwi tongo. Hai kheno chwng tabuk aste aste hai kheno upgrade khai tongo. Norok tamo uansuk bisi brum brum no kai thangma hai khlaiwi? Chwng tabukni jora twi to chwng bo bisi brum no kainani chini chesta nai tongo, hai kheno chwng kai thangnai hwnwi chwng chongwi tongo. Norok hai khe ba club hai khe ba bo association ni theke kailaimani khlai? Chwng khe Merchant Association ni pokho wngwi chwng bo Osa mwtai khlai. Acha, nini sinimung? Ani sinimung khe Korbuk Merchant Association ni ang khe secretary, hwnkhe chini omo ani uklogo tongnai hwnkhe Merchant Association ni president, hwnkhe mo hwnkhe chini executive member. Acha, hambai.